Hás gorí ó báiyain ekkán bídiyo loi aiccí. Bídiyo gán saibár agottú onoráre ekkán request, please bídiyo gán share goró. Ar bídiyo gán ki bídiyo yían onoráre hoóir, onorá asé diyan di fúniba. Tóile bídiyo gán óilde, eçé zedikkín gura gara fuain dehór, ín bekkín añára Ruáingga fuain. Ar itará fonná foredde hoçé soó onorá, ekkán haindár loi ekkán mosíd, e mosíd gán haindár loi báñgi zargói de surotor uore, ar honó sáni nái, honó ekkán berá nái. Yíanolla bóli itará de asé becá becí naras, becá becí ferecanit. Ar ziín néki fuain forér, iíno de asé becá becí gorib maincór fuain, tarár maa bafottún ná aijja de asé ek tiya dui tiya diyan asé, mosíd yíanor ham goríbar héddur cómbol nái de surotor uore. Itará bekkúne mocora gorédde ki, aijja de asé zeén ók, social media modoré sári diyum, eçé uggúa honó uggúa báiyor dilor modé zodi rahámot diyan zodi, e mosíd gán zodi bái híbar usila loi, bái híbar wasita loi zodi bonodde dekíle, ediggín fuain iín de asé bekkúne de asé fonná fori faribó, Kuran Córif fori faribó. Yíanor modé prai 400 ttu 500 foijjonto fuain asé. Ediggún fuainor zindigi gán basabállai, ediggún fuainor zindigi gán de asé, onorár átor modé bóli hoiyé de asé, Allaye onoráre hédayet dile, rahámot dile, onorá asé modot gorí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añár bái embar mulukor mazé zedún asé bekkúnor torfóttu salam. Toi añáráttu sáde mani moktob fán hóraf ói giyói. Moktob fán hóraf ónor dóri sáde añára mani eçé ki gorí no farir, moktob fán hón gorí no farir. Añára baár mulukor báiyain asé de ínottú kessú sáñcor moto sair. Toi sáñcor moto soónor fore sáde mani hás gorí yián bídiyo gán uçíbo de Nur Kamal báiyor cenelor mazé. Nur Kamal báiyor cenelottu uçíbo, onorá sáde mani Allar banda ókkol tákile mani añárar moktob fán bañdí diba bóli añára acá ummid gorír. Onorá de dettóran fare ettóran. Ehón toó mani cúdin sadan de hé hísabe sáde mani añára honó dhílla sáde fuaindóre forai farir, añárattú 300-400 fuain asé moktob mazé. Toi hailla ború borosátor mousum aibó hé hísabe sáde mani ki gorí no faijjum añára. Fuain cúndore fonná foraité añárattú beci muckil óibo. Zaga gán bañrí bóli añára dhoorot así. Onorá mani ki de dettóran fare ettóran sáñzzo modot gorí faille beci behétor óibo. Assalamu alaikum warahmatullah. Arekkán becá becí kimmoti hotá hoilé báiyain ki soó onorá, duniyar modé añára dec bidec así tará, mani ki fori no farir, cíki no farir Kuran Córif. Bólgoi Kuran Córif fori nomás gán tó añára sóiyi gorí fori farir de, eçé bútore no óiya. Tóile hodún gura gara fuainné foribálla sar, cíkibálla sar. Tóile añára zodi tarár fúañti sáat diyan zodi taráre hélep gorí, óito fare hín tóile ekkána sóab faiyum falla, nize fori no fari, taráre óile forai. Taráre ekkána foribár cúzuk ókkol gorí di. Héndilla asé de báiyain sailé fare. Báiyain meérbani gorí nizor maa bafor ikká sai, nizor fuain cúinor ikká sai ene, e gura gara fuain íne de asé hodún toklif gorí, hodún duk gorí de asé, cíkibálla, foribálla saát de. Itará de asé añára de asé cúzuk gorí didde tákile, añára Allar waste faiyum falla. Étolla mor báiyain, añá fori no farir, itará forer, itaráre óile forai añára. Bekkúne hélep gorí, bekkúne de asé mani ki itaráre sapot gorí añára. E gura fuain ínottu gorí bála alem bonodde tákile, mani ki añárar koumolla, añárálla faida óit fare. Fuain íbattún de asé bout maincé cíkit faribó, bout maincé de asé foriyó faribó. Étolla mor báiyain nize fori no farir, itará foittó sar, itaráre foribálla cúbida gán ekkána gorí añára gorí di. Hás gorí asé de báiyainore fuazar de, meérbani gorí onorár maa baf, bái boin, onorár fuain cúinor siyára sai ene, e gura gara masum etim fuain ín hodún duk gorí, hodún laánot gorí ene, hoçé telfal, hoçé sáni, ekkán haindá báñga mosídor modé zodi itará fonná foredde tákile, itarár fonná ín beci kobul goríba Allaye. Hétolla báiyain itaráre añára de asé ekkána gorí cúbida gorí di faille becá beci sóab óibo bóli hín hotá mone hoór. Tóile meérbani gorí onorá itaráre modot goró, zibá niki ottú uggúa lombor dehóra, iyór modé kontak gorí dhairek de asé e mosíd gán ekkána gorí gorí diba bóli acá gorí nai. Hás gorí zibá kontak lombor uore leká asé, iyór modé kontak gorí faribá. Ar meérbani gorí bídiyo cíyar goró, onorá zediggín asó, añáre muhábbot goró de, ador goró de báiyain, onorár fuazar de, onorá please itarár fúañti sáat diyéne e madrasa gánor modé modot goríba, e madrasa gán baní diba bóli añí acá ummid gorír.